laila wo kena oro kami ani station kata polling station inka oro parani wo laila school thongwesi barona ke central Tipra Motha tang na kailom BJP tang tole CPM tang to ngai Tipra Motha tang na kailom BJP tang tole Tipra CPM tang to ngai Motha tang na kailom Bubagraki joy Bubagraki joy Bubagraki joy YTF ki joy YTF ki joy YTF ki joy Lekha hambai tini chang sotogong rai Uttar Bormurani kaise parao sok phaijak or jagao sing what wise sing kaise program khaimani chikon program o jagao tini BJP yakrawi 5 family 16 voter borok tini Tipra Motha joining khaiphaikha borono belai khe hambai yaphar chini party ngoi chini sobana teibo krak khairona ni bagai borok phaimani bagai byaktigoto ani ngoi tei party ni ngoi borono lam sogo khaka ham yaphar phainai chalo teibo boroni kamini Maharajani logeo Tipra Motha party o phai chini sobana teibo rago nai ang asa khlai logorom tang ko khatam sar ko BJP phama Tipra Motha khai ko BJP rok je khai tongnai arungno sam khanya bagai tang ko khatam sung ancha marigo tabo phade o chongmari wasmi ya tabo phane jara BJP khai tongnai rokno borona ang kobongnai ni musugo phaidi jongchini future ni bagai chini thinang ni bagai chung Maharaja je sakthari choba khai tongmani no sungtei bukra khai ni nangnai tani ke kuno party kuno dol ni neta saya chini future no sananai hinoi ekmatro chini bubagra chimi chawo kami amchai thangoi chini Tipra ni future no bahaki sananai chini bubagra chimi chi chawo tei bad baki rok BJP phangthing CPM phangthing kuno dino borok bukha tongphano chini Tipra neta rok BJP khainai rok chini Tipra do phano phiok nai hinoi kuno dino borok samaya hani bangi jara BJP khainai CPM khainai Congress khainai jara onno party Tipra Motha party khaya tongnai rok nang kobogu phaidi sung chini bobisot sanalai ni bagai chini bubagra ni dolo phai o sobana rago phaibidi ambai